Tips kulkas kalian agar tetap awet. Yang pertama, pilih kapasitas yang tepat ya Kiom Lovers. Yang kedua, tempatkan kulkas pada tempat yang sejuk ya Kiom Lovers. Yang ketiga, pastikan ada jarak antara kulkas dan juga dinding ya. Yang keempat, simpan makanan di dalam kontainer agar tetap awet, segar, dan juga anti bau. Yang kelima, masukkan makanan dan juga minuman secara rapi ya. Yang terakhir, masukkan makanan dan juga minuman dalam kondisi tidak panas ya Kiom Lovers. Dia bisa dingin maupun netral. Nah, gimana nih Kiom Lovers? Kalian mau tips and trik apa lagi nih? Komen di bawah.